Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayubagia pisan titiang Oka Permadi, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane, rahina mangkin Wraspati Kliwon Wuku Ukir, tanggal 25 September, warsa 2025. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, panyatusan umat Hindu Banjar Tangerang Selatan ngaturang sembah pangubaktian puja wali Betara Hyang Guru ring BSD Serpong, Tangerang Selatan. Ketua PHDI Provinsi Banten, Ida Bagus Alit Wira Atmaja maosang, malarapan pamargin puja wali inucap, kaaptiang sida ngentenin krama mangda sayan eling majeng palemahan. Panyatusan umat Hindu Banjar Tangerang Selatan ngaturang sembah pangubaktian puja wali Betara Hyang Guru ring BSD Serpong, Tangerang Selatan. Ketua PHDI Provinsi Banten, Ida Bagus Alit Wiratmaja maosang, malarapan pamargin puja wali inucap, kaaptiang sida ngentenin krama mangda sayan eling majeng palemahan, saha sida manggih pamargi imbang pantaraning parahyangan, pawongan, miwah palemahan. Manut dane, tetiga pahan inucap makilitan pisan antuk ngwentenin kahanan sane santi, sukerta, raket ring sajeroning kauripan serainan kramane. Mari kita implementasikan Tri Hita Karana agar tercipta hubungan yang seimbang dan harmonis antara manusia dengan Tuhan, Ida Hyang Widhi Wasa, dengan alam lingkungan, dan juga dengan tentu sesama manusia. Atau Tri Hita Karana itu adalah mulai dari parahyangan, hubungan dengan Ida Hyang Widhi, pawongan, hubungan sesama kita, sesama manusia, dan juga dengan palemahan, dengan lingkungan, di mana saya hubungkan dengan bagaimana kejadian musibah banjir yang terjadi di Bali pada umumnya, ya, ketika Pager Usi yang lalu, dan tentu kita berduka cita kepada para yang menjadi korban, ya, baik korban meninggal maupun harta benda, yang tentu kita sangat prihatin. Padahal kita punya konsep yang adiluhung, ya, Tri Hita Karana yang seharusnya kita jalankan, implementasikan, tapi ternyata, nah, ini merupakan peringatan, ya, dari Ida Hyang Widhi, alam semesta menjadi murka karena ulah kita sebagai manusia yang tentu banyak terjadi penyimpangan-penyimpangan terhadap alam. Manggala prawartaka puja wali I Made Widiatnya ngawewehin ring sajeroning pamargin puja wali, pungkuran setata ngulungang indik nelebang becik ajahan Tri Hita Karana. Kita lakukan dan juga pada saat ini misi tiang secara personal sih mengharapkan, ya, ada semacam pengkaderan yang pertama. Ya. Jadi apa yang sudah kita laksanakan sebelumnya oleh orang-orang tua ini seperti saya ini salah satunya, ya, bisa kita wariskan dan kita lanjutkan kepada generasi yang muda yang berikutnya. Itu visi pertama. Makanya kepanitiaan ini, saya ketua panitianya, kemudian ada ketua pelaksana yang muda. Jadi Astungkara sudah diwujudkan dengan semangat dan antusias yang luar biasa. Ya, inti dari semuanya adalah kita ingin bahwa upakara ini, ya, upakara yang kita laksanakan ini memberikan makna kepada kita bahwa kita harus menjaga keharmonisan. Harmoni itu yang satu tentu kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa sebagai pencipta, kemudian yang kedua kepada kita sesama manusia, kemudian yang ketiga adalah kita dengan alam semesta. Saking BSD Tangerang Selatan, Juli Suwarta miwah Ketut Somadiasa nguningayang. Pamiarsa, panyatusan umat Hindu Provinsi Banten ngaturang sembah pangubaktian puja wali Betara Hyang Guru ring BSD Serpong, Tangerang Selatan. Ring puja wali inucap wenten aturan soroh Jawa, inggih punika sesaji gunungan miwah sesaji Bali, sane makacihna kaluihan Hindu Nusantara antuk budaya lokal miwah adat istiadat Jawa Bali. Penyatusan umat Hindu Provinsi Banten ngaturang sembah pangubaktian puja wali Betara Hyang Guru ring BSD Serpong, Tangerang Selatan. Ring puja wali inucap wénten aturan soroh Jawa, inggih punika sesaji gunungan miwah sesaji Bali, sané makacihna pinaka kaluihan Hindu Nusantara antuk budaya lokal miwah adat istiadat Jawa Bali. Ketua PHDI Tangerang Selatan, I Ketut Suwada maosang, sesaji gunungan wantah aturan marupa ajengan asil gumi, sakadi giri ring upacara agama miwah budaya. Gunungan inucap pinaka cihna kalanduhan jagat, kasukertan tur cihna bakti, wusan kaaturang raris kalimbakang majeng krama sané rauh. Ketut Suwada ngwewehin, sesaji Bali utawi kabaos banten, pinaka aturan umat Hindu Bali, pinaka cihna bakti antuk nunas karayuan. Antuk punika, dané maosang, bebantenan Jawa miwah Bali wantah pinaka cihna kaluihan Hindu Nusantara, sané nyobiahang indik budaya lokal saha adat istiadat Jawa Bali. Pengejawantahan dari namanya Hindu Nusantara yang selalu kita mengedepankan, mengangkat budaya-budaya lokal, kearifan lokal, budaya Jawa, budaya Bali, kita padukan dalam satu buah narasi. Kalau Jawa disebut dengan banten gunungan, itu yang bermakna bagaimana sebuah persembahan itu dari semua hasil bumi kita persembahkan saat puja wali. Kalau bebantenan Bali yang kita tahu selama ini, semua itu dirangkai dengan bentuk hiasan atau bentuk, apa namanya, jenis banten yang beraneka ragam. Tapi kalau Jawa, semua mulai dari hasil bumi, pala gantung, pala layangan, semua itu dirangkai dalam satu bentuk bebantenan tunggal. Dan diisi dengan ini, cok bakal dan sebagainya. Dia lebih simpel, tapi semua maknanya itu sama. Itulah budaya kita, budaya yang harus kita jaga, kita lestarikan bersama sampai kapan pun Hindu itu berada, selalu mengedepankan budaya lokal. Itu. Jadi. Saking BSD Serpong, Tangerang Selatan, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang. Indik upacara nuwur calon nabe. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Untuk mewujudkan Klungkung yang unggul dan sejahtera dengan spirit Gema Santi, tidak boleh lagi ada anak yang terlahir kurang gizi atau stunting. Kita harus cegah bersama. Ayo, mulai dari sekarang. Pernikahan dan kehamilan harus direncanakan. Penuhi asupan gizi yang seimbang untuk anak, mulai dari dalam kandungan, sejak lahir dan balita. Jaga sanitasi dan kesehatan lingkungan. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, die, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian busung matulang lindung wastané dengan pembayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun dadi pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Pamiarsa, Pinandita Jero Gede Kusno sane jenek ring Banyuwangi, Jawa Timur, ngamargiang upacara nuur calon nabe Ida Pandita Dharma Putra Paseban saking Griya Amerta Buana Sari, Rempoa, Tangerang Selatan. Upacara nuur calon nabe wantah matetujon mlajahin indik kasulinggihan taler katureksain pinaka galah nangiang Hindu Nusantara. Putra Paseban saking Griya Amerta Buana Sari, Rempoa, Tangerang Selatan. Upacara nuur calon nabe puniki wantah matetujon antuk nunas pangajah-ajah indik kasulinggihan. Ketua PHDI Provinsi Banten, Ida Bagus Alit Wiratmaja maosang, ring sajeroning tetujon upacara nuur nabe antuk resmi ngadegang tur ngukuhang angga pandita utawi guru spiritual sane pinaka pahan edan upacara keagamaan. Upacara nuur calon nabe inggih punika calon sisya kasaksiang tur kasiagayang dados guru spiritual sane pacang nuntun umat Hindu. Pungkuran, Pinandita Jero Gede Kusno pacang malinggih dados sulinggih ring Jawa Timur, sapisanan matetujon antuk nangiang Hindu Nusantara. Astungkara, kembali titiang ingin menyampaikan bahwa kami sebagai parisada tentu sangat mensupport, ya. Artinya keberadaan calon-calon sulinggih, karena kita lihat keberadaan calon sulinggih saking se-Nusantara niki memang sangat diharapkan. Kan tentu umat niki istilahnya kebangkitan Hindu. Nah, niki ampura istilahnya karena semeton Jawi mangkin eling kembali, eling dengan leluhur, ya kan, nggih. Sehingga keberadaan jero gede, jero mangku, keberadaan sulinggih, apakah nanti abhisekanya Romo Pandita Jero, nanti Ida Nabe akan memberikan abhiseka, enten. Jadi prosesnya niki mangkin adalah baru dari jero gede akan menjadi seorang sulinggih, punapi pelaksanaan kesulinggihannya. Lianan punika, Ketua Pareman Walaka Provinsi Banten, Anak Agung Gede Anom Suwarta maosang, ring sajeroning munggah dados sulinggih, patut kadasarin antuk manah suci ning nirmala, lascarya ngayahin umat Hindu se-Nusantara. Kita jadi pedanda atau pandita membuat keributan di umat itu sendiri. Buatlah kedamaian, karena itu kesucian diri kita. Aturan kita kepada Ida Sang Hyang Widhi Wasa di dalam kita membina umat kita, supaya umat kita meyakini kehidupan beragama dan juga sebagai petugas-petugas kerohanian. Ini fungsi kita. Jangan sampai kita membuat terjadi perpecahan di umat itu sendiri. Itu sangat menyalahi aturan kita di dalam menjalankan kesucian hidup sebagai tugas kita menjalankan jnana di dalam kehidupan kita. Mohon sekali lagi, titiang atas nama jika ada kekeliruan. Lanturnyane, Ketua PSN Pusat Jero Gede Pastika ngaptiang, majeng Jero Gede Kusno ring sajeroning pamargin pangajah-ajahan kasulinggihan, mangdane ngutamayang tata titi susila sareng nabe. Melaksanakan bersama prosesi nuur nabe Jero Gede Kasno kepada Ida Pandita Dharma Putra Paseban dengan menyampaikan secara langsung yang didasari oleh ketulusikhlasan. Saya selaku Ketua Umum PSN Pusat hanya berpesan, apapun yang akan dilaksanakan sesuai dengan aguron-guron atau yang disebut dengan parang-parang dharma, ajaran-ajaran di kepanditaan, silakan ikuti nabe Jero Gede. Mulai saat ini, secara resmi tadi ritual sudah dilaksanakan, maka etika diutamakan. Karena sepinter apapun Jero Gede nanti menjadi sulinggih, kalau tidak hormat dengan nabenya, nilainya nol. Saking Rempoa Tangerang Selatan, Juli Suwarta miwah Ketut Sumadiasa nguningayang. Indik pawangunan pariwisata Bali. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Pelopor baja ringan Kuda-Kuda Jaindo sejak tahun 2000. Bahan zam mutu baja G550 dan ZG90. Bahan galvalum mutu baja G550 dan AZ100. Perhitungan struktur pakai software Jaindo Research. Garansi struktur 10 tahun. Hubungi kami, CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar. Atau di 081 2391 2361. Penumpang. Pihak bandara telah melayani sebanyak 192.284 penumpang, baik domestik maupun internasional. Suprapto mengatakan dari kunjungan wisatawan mencapai 3.000 pengunjung per hari tersebut. Ini mengacu pada perdagangan harga gabah yang juga semakin mahal saat ini. Kondisi itu pun membuatnya tidak maksimal memenuhi permintaan pasokan beras bagi pelanggan dan loyalitas anggota Linmas. Hadir dalam kegiatan pelatihan dan pembekalan tersebut. Selanjutnya tahun 1639 atau tahun 1707 di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebag jagat Pejeng. Pengempon titiang selaku anggen pengayah niki pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamirsa, pawangunan pariwisata Bali mangdane nenten ngusak palemahan, malarapan nyarengin samian baga ngawit saking pemerintah kantos kramane. Prakanti inucap dados selah utama mangda pawangunan sane mamargi sida nglantur. Pawangunan pariwisata Bali sane nglantur nenten sida wantah ngandelang asiki baga kemanten, nanging muatang prakanti samian baga, pemerintah, komunitas, krama, akademisi, kantos media, panyarengannyane kabuatang antuk mastikayang pamargin ring sajeroning pawangunan inucap sampun mamargi anutin prinsip berkelanjutan. Utsaha ngemit pawangunan, kelestarian palemahan sida mamargi imbang, muatang pamargin regulasi sane rajeg tur tegep, saha sokongan infrastruktur sane becik, tur maning parilaksana krama sane mauwah. Yening kahanan inucap nenten kapanggih, makudang-kudang pikayunan miwah rencana majanten nenten sida katelebang becik. Rasa eling ring kawentenan ekologis dados selah utama ring sajeroning ngemit pariwisata Bali, mangdane sida madasar saking budaya miwah ramah lingkungan. Malarapan parilaksana nyokong kawentenan alam, Bali kapracaya sida ngemit karayuan ring sajeroning kauripan miwah pariwisata kantos kapungkur wekas. Masyarakat atau dari akademisi dan juga tidak kalah penting dari media juga dan juga lain yang lain. Nah, ini kita harus membicarakan dan kita laksanakan dan implementasinya yang penting gitu ya, terkait dengan bagaimana kita terkait dengan memelihara lingkungan gitu. Mungkin konsep-konsep atau premis-premis itu banyak, platform yang ada ya. Tapi kalau itu tidak dilaksanakan dengan baik gitu ya, apakah yang terkait dengan regulasi gitu ya, terus juga terkait juga infrastruktur yang dibangun, dan juga bagaimana yang terpenting juga perilaku ya. Jadi bagaimana ecological question kita itu perlu dibangun lebih banyak, sehingga bagaimana kita bisa bersikap ya, atau perilaku kita memelihara, melestarikan, mencintai lingkungan gitu ya, sehingga kita bisa hidup damai dan keharmonisan muncul, dan juga bagaimana kita bisa menciptakan kesejahteraan yang Rasa eling ekologis miwah mauwahnyane parilaksana krama nyansan becik, dados dasar sané kabuatang antuk ngemit Bali setata lestari. Pariwisata Bali sida nerus nglimbak, nénten kantos ngusak alam miwah budaya Bali. Yana, Bali TV. Indik pamargi MBG ring Buléléng. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Jadi di Nusa Penida, cuaca panas terik ini kini membuat sebagian besar wilayah Nusa Penida semakin kering dan tandus beruyan. Herawati mengatakan kini telah dilakukan penyitaan 31 juta rupiah. Menjadi tindak pidana yang telah memiliki kekuatan hukum tetap. Dan lima butir ekstasi berat bersih 1,70 gram. Saat diperiksa, tersangka lalu mengaku. Sira sané ngwangiang, napi sané ngajegang Bali, maurip seni lan budaya. Sami pinaka mayadnya, Bali kaloktah kadura negara, sami saantukan taksu. Pamiarsa, embasnyané program Makan Bergizi Gratis, MBG, sampun kakawitin ring sawatara kecamatan ring Buléléng, sakadi ring Kecamatan Seririt, Tejakula, Busungbiu miwah Buléléng. Badan Gizi Nasional sampun maprakanti sareng yayasan antuk ngamargiang program MBG ring satuan pendidikan anutin doh wewidangan soang-soang. Program makan bergizi gratis dados pangupaya sané becik ring sajeroning ngukuhang pawangunan sumber daya manusia sané anut adung sareng silih tunggil misi Asta Cita Presiden Republik Indonesia, Ketut Ngurah Arya Krisna S, pinaka Wakil PJ Badan Gizi Nasional Kabupaten Buléléng maosang, wilangan kacukupan gizi ring ajengan sampun anutin saking pawarah sang sané waged indik gizi sané kasiagayang ring soang-soang SPPG. Dané ngwedarang, angka kacukupan gizi per ompreng utawi kotak ajengan majeng para siswa mabinayan pantaraning anak PAUD, SD kelas 1, 2, 3, kelas 4, 5, 6, SMP, miwah SMA. Kawéntenan karbohidratnyané miwah kalorinyané sampun karincikang anutin pabuat soang-soang. Anak-anak akan nantinya menerima makan bergizi gratis ini kecenderungan tiap hari, 5 hari kerja. Maka dari itu KSPPG bertanggung jawab menyusun menu selama 10 hari ke depan. 10 hari ke depan itu 2 minggu. Jadi ketika sudah disusun struktur daripada gizinya oleh ahli gizi dan menunya oleh KSPPG, nah, ini yang akan diberikan kepada penerima manfaat, baik klasifikasi di anak-anak sekolah sesuai dengan jenjangnya dan juga B3. Program makan bergizi gratis puniki kamargiang sané katureksain olih Korwil Buléléng Badan Gizi Nasional, Disdikpora Kabupaten Buléléng, miwah Satuan Pelayanan Pemenuhan Gizi ring soang-soang kecamatan ring Buléléng, antuk mastikayang kualitas gizi, kebersihan, saha pamarginnyané sampun mamargi becik. Raris ring pamargin MBG, ring silih tunggil sekolah dasar ring Singaraja, kapanggih para siswa gegiras tur bagia pisan ngajeng ajengan sané sampun kasiagayang inucap. Senang. Kalau menunya gimana? Enak, enak banget. Oke, kalau tadi pagi udah makan? Udah. Harapannya gimana nanti? Harapannya semoga teruslah ada. Namanya Enak makanannya. Yasari Yuli, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar sane siosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santih, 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 Om.